Jangnat jong aumin, thangtom jong aumin, lhaset set jong aumin. I vet nai le kikapto le ding, kikhetto le ding, kithampi le dingin kalung aja in melmate hin. Ipi jeh inem iti le, tuni nikho hi, hilai katouna hi, houin cross ahi. Hiche. Itham a hile kal di dan jong hi aha aha ahin, step jouse kal tan bang hoa kakal le le, hilai mun a hi kalungmon na dinga kahung tou ahi bouve. Kho le veng hi, 31st May 2023 in halvam in ana um tai. Halvam a ana um a pat a hi lungmong lhamong mo a hin kho hi kimang ahi. Gal jong dou thei chan in kidou vin, pan la thei dan dan in, pan hi, ana kin la in. Kho le veng ho dinmun jong hi kapuna mama jing in. Nu nao chapang katna te ho jong hi kapuna in, in le lou eima sa tah a kihal lha a kitoh jeh hin. Ana dihset in ahi. Tuni nikho hi melmaten veleu chun tua hi houin ho hi injo teng le kahin vetsah diu ahin. Ahal lha u ahitai. In le lou te ho jong ahal lha tauve. Chuta jongle date 3 May a kona boina hung kipan ahin, kum 2023 a chu. Hiche nikho a boina toh sopi u le nao te hon jong gim genthei hesohna tampi aban ban nikho nikho in ihin toh uvin. Kap le mao vin ipeng uvin, anu in acha akou, acha in anu akou. Hichan geiya hi gim genthei hesohna ina toh uvin ahi. Chuta jongle gal dou thei jin jo chan hin gal ina dou kit uvin ahi. Chuta jongle gal kap thei jin jong akap in, sum le pai pang thei jong apang in, ahilouva ahile meichang meilou a apang jong aumin, hiti chun pan ina la khom soh kei. I kilungkhat dan u chu thanop nop jong aumin, gal thal hung kinai le dala op do a, op do ding ti thi teitei le, tia gal ma do a pan chu akoi koi in jong kho kisa tapon ahi. Tua i vetna hile, hiche nikho a buina hahsatna hung kitoh a, akap agenthei ho jeng cha in jong atamjo hin abuina hahsatna ho chu asumil gam tan, nomin laitol aleng gam tauvin ahi. Chuta jongle athi amang ho insung hin atamjo hin puhnatna anei uvin. Hinkho amang uvin, kacha thisan hi mohseh in che kha dem, kaji thisan hi mohseh in che kha dem. Ahilouva le kanao, kachapa, ka insung mi, ahilouva le ka u kanao hi thisan hi mohseh in che kha dem tia gel jong hi mi hon lhomcha ahitan ahi. I gel lai le puhnatna aumin, lainat aumin, lainatna a kichai got u tam, kathang atom e, kipeh mang le khat kalung hi ji e. Hibanga min i kho le veng ho hi hal lha gam ta a. Tu dinmun a jong hin i chen khompiu u keng ne hon jong i noise tah tah um ahi. Esan te ho hin le i noi a noise u ahi. Ahivang thamkham jong kisa lou ahi. Kium a malchamen kigoi le lungjat um jiu ahi. Sepai a pol te ho um hen lang kithampi le lungjat ten ten hitia, hichan geiya lungput kinei a na nam sepai ho, na nam VV ho, pan hala min ala hi. Hinla social media ho, powai kidem i kisei sit to sang ve, hung ve lai kap le kap khom di, bol le bol le, thi le thi khom diu chu me. No lupna muna mi na dem dem uva na sei sit sit no chu dihlou ahi. Hung tau ang, i kibol to pi diu chu me. No lup muna mi na sol kap tau na ti diu, kap tau na ti tau, i kap khom diu ti tau vang. Kei ka thi ding nang na hin ding chu dih diam. I bol vai le, i kap le kap khom diu, i thi vai le thi khom diu, thi tei tei le thi na i poi. Lupmun ho po va na hangsan dia duan kigel uvin. I chan gei a, nampi thisan long ham. Chuta jong ja um tah lamkai tamjo in jong. I buinau ho hi solve ding golou va. Sum le pai ho po va, i kisuhmin sit ji nalai u hi. In le lou kihal ho toh, thisan naisan long pumpum a, nampi natohna a, ahilou vai le kho le veng kihalna ho in ka pona uve. Dihtah nampi na ka toh nom e. I kivaihop dan u adihlou jeh a, kiphatlamna chang tampi aum e. Ka gel in ka vo jang ana in, dihtah nampi na natoh a le nathi bei ding ahi ti kamcheng ocheng jong hi aum jin. Hiche ho hi lungset tah in sei hih beh uvin. Kikhel tau hite. Lamkai apha tama tam hi. Mei khat jang khat in gamlen tah kai, hiche lah khu lamkai lah jong hi alunggel hoilou mi khat le ni jeh a lamkai tampi minsetna toh jeh in, ataovin taovin tin, akap in akap ding, atong in atoh ding ahi. Ikilehbul uvin, akap ding ho in, akap ding ho atao tao uvin, ache uvin, taona man lou ding tina hi, pol gal kon kom hen lang nilhah seh a taona kimang hi tua jong hi. Mun dang vang chun aman diu jong katahsan in, keiho hi jingkah nilhah a Pathen jal a, nampi a dinga panha la a kila ahin, ijo chan uva nampi gal hi kidou jing ding ahi e, sopi u le naote ho. Kagel lai le kavou jang nadihsat jeh in, ngailutna neitah nampi na hi akitoh ji vang hin, ipi ti sei dinga, apona dinga lom, athangtom dinga lom chu akihen nai. Hinla, ken kasei a, kasah a, katoh a, ihi vanga chu panna hi um dihlou hi. Tua kho le veng ho hi nahin vetsah uving kating. Injo khat nei lungneopi uvin lang. Mi hi amun mun a kium thotho ahin, nahin vetsah uving kating. Hiche lai hi cross hi kaneo lai uva kana kalna jiu ahin. Ivet na hile kavou jang ana in. Hiche lai cross hi alui peh ahitan. Chuta jongle in le lou kihal ho jong nahin vetsah uve. Hiche ho hi ve uve. Amit tah a mukha lou nam lamkai tam jeh a, tuni chan gei vou jang na theilou um hi. Athi amang ho video a ivet uva, hapta khat hapta ni ho tou nam mipin jong itoh nat ho hi ve uvin lang. Na vou jang u na nam tuni nikho hi chalai amin ho in ho hi ahal lha hi. Ipi nampi na dihtah itoh lou jeh uva kihal lha. Lai in le lou ho hi kihal lha vam ahitai. Lou banga chulgam ahitai. Hiche ve ve. Hiche hi. Min i gamsung u eihal lhah peh u ahitai. Le tundoh kit na dinga hi eiho panlah na phat, eiho panlah phat ahitai. Hausan gam na ina, na nam mipi dinga, na jat na nam a dinga na ina hile, gamsung kilodoh naisai lou ding ahi. Thisan sona ding ahile, kihon sona uving kating. Pan jo chana kalah diu, melma khet ding le kihon kakhet diu ahi. Haosa hon lungset tah in, chulai a, kho le veng muntin kati poi. Gam ho hin nahin pehdoh thei uva ahile vang chun, jo chana kipang ding ahi. Gam le nam a dinga hapan a, akipan nom ji vang hin, thudih thutah a, ikivaihom ji lou, ikivaipoh ji lou jiu tah tah uva hi. Tua jong hi aha ji in. Eima chang kingailu, insung kingailu hi tam behseh uvin. Min i kho le veng ho ihal lhahpi gam tau hila tua hi. Ve uvin. I vou jang un nalo ham. Ipi dinga gal jam jam ihiu ham. I gamsung hova nikhat le ijam thei louna diu nikho hi inga jou u ham. Tu phat le iven phat u hi. I gam ho hi, eiho gam ahipoi ti kit diu ahi. Mi gam joh a ichen nom uvin. Kol gam lah a ichen nom uvin. Jat dang lah a ichen nom uvin. Khatvei le in buina in tu kit diu ihet lou u hi. Eiho lah a ikium kit na hile, imi isa munna thei in jong ium kit pouvin. Igih kit uvin. Ahilou lou pouvin, ibol kit uvin. Mi isa lungmong lhamong a chenna thei jong hi ibol pouve. Tuni nikhoa government sepai in lhalo nei hi, nam sepai vivi in lhalo kinei poi, tu dinmun a. Cho chana kipan ahi. Ka thim jil lai, ka khanghoi lai tah, insung min ka tha neh ding lai tah, nampi a dinga pan ka la ahi. Ka nam mipi ka ogin, nunao chapang ka ogin, ka ngai ngam lou toh, ka kho ka veng ka in ka lou kihal lhah jeh a, tuni nikhoa pan la kahi. Chuche banga chu, nam gollhang hon jong tampi jong hin pan akilah na hi ipi jeh a akilah ham, tunatna jeh a, nunao chapang ka ogin min ngai ngam lou jeh a, kin ala asuh kei ahi. Hiche ve uvin lang, hi uvin. Kikhel tau hitin, i gam ho avelin le tundoh kit tau hite. Ve uvin, hiche ho hi. Houin mun ahi. Voujang nat umdan hi o. Ka thangto mong mong hi kei vang. Ka kilhamon na hi live a hitia ka bol ji thu hin. Ka chang tha mong mong hi. Ka lunga hi ipi ka gel am. Ka loi ka pai in ipi gel am. Ihet lou lei thei u hi. Hilai kho e Sante kho hi. Naicha ahi bou ve. Pathen in in le tundoh sah kit teitei hen tia Pathen henga ka taotao na jing ahi. Houbung ho jong hi i kilungkhat uva ahile, i le tundoh kit diu ahi. Houbung tinin offering bol u hen lang hile kile tundoh ding. Ama chang houbung kingailu i tam uva. Phung level ho houbung atam jeh chu. I sei uva ahile sei them ngan hin nam level a thingnoi jong a phung phung a i tiuvin, nam sepai jong a phung phung a i tiuvin, nam sepai hoi momo jing. Houbung lamkai ho, houbung a amopo kigel pha tauvang. I houbung jouse hi ve tauvang. KBC, KCC, EC a hoi lai lai jong le phung level ka lamkai ngan hi bou bou chu. Ibola na nam natong ho, nam sepai ho na mo hoi momo jiu ham? No kisem pha tau. Lhagao lama munpi um tah ho ban na kisem phat jou lou uva ahile, iti chu chu na hoi momo jing u ham? Pakai iti ahile vangam lut ding kibang. I hung potdoh teng ahile mi kioimo. Adih poi. I nam lamkai ho lhahsamna tampi anei ding ahi. Hijongle asem pha ding chu eiho ihiuvin ahi. Hijeh a chu nam sepai hon banjo chana tuni chan gei a pan alah thei ahile, houbung le tundoh ding hi keima lunggel hen lang hile, a houbung tin changa hin mopohna, houbung jousen mopohna inei cheh uve. Sum idon khom uva houbung khat itundoh thei u hi. Tuni nikho hi chu akihal lhah ahitai. Lai ho hi akihal lhah ta ahile houbung in mopohna inei uvin. Hiche in le lou ho le tundoh kit na ding hi nam mipin mopohna lentah inei uvin ahi. Kisei jil ka thangtom ji e. Koima chan jong nei gel khelpi hih uvin. Akalna jong hi ahahsa ahi e. Hichea kona hi um ahin, chulai kona hi kahung kichot ding. Aneo laiya Petromax ichom mu khalou sese. Hiche nan so uvin e. Lunghel aum e. Lunghel hel jong aum e. Ai, sita ho. Fi. Ka den kan lungset aum e. Wow. Chi. A ke hi le. Lou ban chul ding hitam inop lai diu. Toi bang hung don kit o, vang khu nopna. Candle, sorry. Sorry, ai ha. Ka den, so tabang a um nalai ahile ka dei he tuai. Ka umnau hi lai alhung pon, lai jong umlou, tu dinmun a hi kho le veng, resettlement kibol ahin. Koi tabang battery choh nom aum a, akiphal um a, na choh thei u ahi e. Ajeh chu light charging bolna suhsa umlou. Iti dinmun a kium ahi. Amo a kipao a kinui nui ji vang a hi. Light mun a kium kha sun nisa hi light hi. Hiche lai kibol, he khalou sese in. Hiche hi, lartin hi, chilai itai kiju thing ji a. Lunghel umna dinga kasei bou ve. Hiche chilai a hi, khat kigol sao ji a chi ahi na, ahi asang na ahi. Chilai a hi, Ti thao sunna. Lai tai kihi asanga, chi khat um doh ahi ve. Chi hi, ti um hi ting ahi. Hiche pa hi, chilai tai kihi nga. Ajo ti nga hile. Lai tai kibol. Ti chai. Chilai hi tai kihi asang. Akijan, akijan hi, neo lai a. Ana mu kha hon na het ding ahi na. Light lhun masanga. Kho sisi na het, ahet soh kei ding ahi. Hui. Yo pha le, houin nuna, ana kidei ji ho, Petromax. Kipom ji ahi a, ahi ha. Thao sunna. Nan, nan. Ka khut ka ga kikhet kha kit. Oh, ka sen gol ve, se lung tu dia, ka dei hen go. Siksia le khasia um hia, um lou. December ahung lhung a. Chi glass um nalai ho. Hi. Me kan na ding. Tong min lang. Chai hal ho hung ve, nasa mong mong ve. Khangtom lou ha, guys. Min lou hal ha jing hi. Chul mei dinga na phal jing hita. Jatpi ho hi. Nasa phat e. Jatpi hi jat ne. Pamai dan dan chu, pamai dan dan chu. Tai piti kan kong kum dam iti le. Enge, hichan chun, ana dam silsel uvin lang. Kei a ding hin kum le le ana hah ji ai toi kong kum kong kipat dei tai. Dam sel uvo.